Mamak Sutan Mudo. Iyo, ambo Pakia. Jo sombah Mamak Sutan Mudo ambo jalang. Lalukan, Pakia. Wujuiknyo sombah nyato tawalak taukuran tabayang barih jo balabiah nan bak bana kato adat. Nyato adat di ateh tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Lah ditimbang dalam raik lauik budiman kiro-kiro, ndak batilam hati di dalam, nak naraco sajo ka timbangan. Paham di aka nyato lah bana, jikok di adaik bayangan raso, kok limbago karangan budi. Dibawok dari Balai Gadang atau di ranah Tanjuang Bungo, di dakek pucuak aua batu, nyato lah budi nan paguno amanaik dari Dang Tuangku. Sapihak kapado urang sipangka, kok mamaek alah manuju barih, mangko lubang ka tambuak, kok malantiang alah manuju tangkai, mangko buah ka rareh. Lah bakabuang batang, lah bakarek dahan, lah basusun rantiang ciek-ciek, indak basilang ujuang jo pangka, suri dek kami ka jadinyo. Taniek di hati nak mamuji, taraso kaluah lidah manyabuik, jo batin sajo disyukuri. Baa tu nyo kini, kok balayia lah sampai ka pulau, kok bajalan lah tibo di bateh. Nan dimukasuik alah lah sampai, nan diama pun lah pacah. Sapihak dek kami ko nan datang, nan sabondong pai satampuak suruik, nan baundang urang tuo. Duduak lamo taraso panek, tagak lamo taraso paniang, kok duduak nak maurak selo, tagak nak maayun langkah, nak izin dari Mamak. Iyo, lah banamo sampai, Pakiah. Dibilang sampai, Mak. Sapanjang buah kabanaran Pakiah tadi disimak didanga bunyi. Tabang ka langik jadi bintang, jatuah ka bumi jadi bijoh, di tangah rumah ka jadi adat, manjadi adat jo limbago. Tapi sungguah pun iyo nan baitu. Naknyo satali sapilinan, satampuak nak sajinjiang, diambiak rundiang jo bayuah, dibawok kato jo mapakai. Iyo nak pambarian Pakiah tantang itu. Iyo lah sampai dek Mamak. Bilang alah, Pakiah. Sapanjang buah kabanaran Mamak tadi, lah luruih balapeh banang, bantuak dimakan siku-siku, saketek indak manyalahi. Lah takato di kato undang, tasabuik di kato adaik, takilek samo dirisi, tabayang samo dilemuan, lah tapasang ungkua jo jangko, lah takanak barih jo balabiah, buek palalu lah dek Mamak. Iyo lah banamo sampai, Pakiah. Dibilang sampai, Mak. Diambuhkan iyo kato sapatah itu bana nan mananti. Umpamo lah guguah dari tampuak, lah nyato lakang dari kulik, sanang lah bumi manarimo, alhamdulillah banyak-banyak. Insya Allah, ambo ambiak rundiang jo bayuah mananti Pakiah sakatiko. Insya Allah, sipaik mananti ambo pakai, Mak. Intan Ameh. Iyo, ambo, Mak. Dijalang intan sapatah kato sabari sambah. Lalukan, Mak. Indak ka dirantang panjang, dikambang lebah, nan bana ambo katangakan. Alah ka jadi buah kabanaran diambuah kabake intan. Dek lah manitah si Jamo Alek kapado kito sapangkalan. Ah, buah titahnyo, limbago gayuang mandaki sambuik, limbago kato mandaki jawab. Satantangan dek gayuang ka manyambuik ataupun kato ka manjawab, iyo nak babunyi si di intan. Iyo lah sampai dak, Mak? Bilang alah, Intan. Kato Mamak nan talimpa kapado ambo, muluik taunggul di Tambunan, tasangkuik alah di nan tinggi, talatak alah di nan gadang. Alah takato dalam sarak, tantu tapakai dalam adat. Sungguah pun iyo nan baitu, nan bak bana kato adat. Kato surang dibulati, kato basamo dipaiyokan. Dek gadang lai baradi, dek ketek lai bakako. Sudah kato di nan pandai, takunci paham di nan aluih, mananti Mamak sakatiko. Padoh mananti ambo, Intan. Mamak. Iyo, ambo Intan. Dikumbalikan rundiang kabake Mamak. Lalukan, Intan. Sapanjang buah kabanaran Mamak tadi, alam leba lah ambo tampuah, jalan panjang lah ambo turuik. Dek mancari bulek nan sagolek, pipiah nan salayang. Kok bulek lah dapek digolekkan, pipiah lah bisa dilayangkan. Ruponyo satantang gayuang ka manyambuik ataupun kato ka manjawab, nak kami sarahkan juo kapado Mamak. Iyo, lah banamo sampai, Intan. Dibilang sampai, Mak. Diambuhkan iyo kato sapatah itu bana nan mananti. Umpamo kateh lah sapucuak, ka bawah lah surek. Insya Allah gayuang basambuik, kato bajawab. Tapi basimak di intan. Pado manyimak ambo, Mak. Pakiah Bandaro? Iyo, ambo, Mak. Dikambalikan rundiang pado Pakiah. Lalukan, Mak. Sapanjang buah kabanaran Pakiah tadi, lah ambo panjek tinggi-tinggi, lah basuo bungo jo salaronyo, lah ambo kalih dalam-dalam, lah basuo urek jo akanyo. Kalalunyo bana kato itu, alah lah dapek bulek nan sagolek, pipiah nan salayang. Bulek lah dapek digolekkan, pipiah lah bisa dilayangkan. Batunyo kini, sabalun kabek ka dibukak, sabalun buheh ka diungkai, sawajah minum jo makan. Makan kok indak tibo nan kanyang, baitu juo minum kok indak tibo nan sajuak. Limbak nan daripado itu, aluran pado duduak. Kok duduak indak pado tampeknyo, tampek indak makan patuik. Nan patuik ka tangah kok ka tapi, patuik tapi kok ka tangah. Nyampang kok basilang ujuang jo pangka, iyo mintak dibari suko jo rila, Pakiah. Iyo lah sampai dek Mamak. Bilang alah, Pakiah. Sapanjang buah kabanaran Mamak tadi disimak didanga bunyi. Iyolah urang nan arif bijaksano, nan tahu di awa dengan akhia, mangaji mudarat jo manfaat. Satitiak bapantang hilang, sabari bapantang lupo. Baa tu nyo kini, sawajah minum jo makan, kok makan lah tibo di nan kanyang, baitu juo minum lah tibo di nan sajuak. Aluran daripado duduak, kok duduak lah nyato baiak, indak di tangah bukan di tapi, indak di ateh bukan di bawah, lah nyato tampek di nan data. Nan batagak bapayuang awan, nan bak mandi di anak sungai, pueh sagalo diraso, ciek nan indak ba nan kurang, jo alhamdulillah ka jaweknyo. Limbak nan daripado itu, Mak, dek adat nan bajokok badukalo, tantu syariat palu mamalu, dunia baleh mambaleh. Sapihak dek kami ko nan datang, jikok dicaliak dipandangi. Dek banyak nan ketek pado nan gadang, banyak nan mudo pado nan tuo. Nan mudo kok nyo sasek, nan tuo kok nyo kilaf. Mintak maaf kami banyak-banyak, mintak rila kami gadang-gadang. Rupo nak samo kami caliak, bunyi nak samo kami danga, iyo balabuhkan dek mamak jo bicaro. Iyo, lah banamo sampai, Pakiah. Dibilang sampai, Mak. Sapanjang buah kabanaran Pakiah tadi, jikok dinok dimanuangkan, dipikia palito ati, sinanang sirubuakah, iyo pulo tu mah kironyo. Supayo datah barantai papan, nak nyo aluih barantai kulik, kan bana baitu, Pakiah? Sabananyo, Mak. Baa tu nyo kini, sasek jo gawah ko batamu, sumbang jo salah ko basuo. Samo kito anyuikkan ka iliah, kito lulukan ka tanah lakang, alah kan bana nan baitu, Pakiah? Jo alhamdulillah ka jaweknyo, Mak. Baa tu nyo kini, insya Allah dilapeh Pakiah jo ati nan suci di muko cando iko. Iyo lah sampai dek mamak. Bilang alah, Pakiah. Dek ambo kan iyo kato sapatah tu bana nan ambo nanti. Umpamo pintak lah buliah, kandak lah balaku, insya Allah jo salamualaikum kami maurak selo, Mak. Jo alaikumsalam ka jaweknyo, Pakiah. Kami dari grup Alua Pasambahan Adat Sarumpun Aua, Jorong Balai Labuah Ateh, Nagari Limo Kaum, dalam daerah Luak Nan Tuo, Tanah Data, baangkekkan tangan, basusunkan jari, baaturkan rila dengan maaf. Mamaek kok indak manuju barih, malantiang kok indak manuju tangkai, tampan kurenah kok indak takanak, agak jo raso kok indak tapakai. Kami nan bukan cadiak pandai, ulemu di Tuhan tasimpannyo. Kok lai umua kito samo panjang dunsanak, di lain wakatu kito batamu. Kami sudahi dengan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.